Nilip APHLC a-candidate akhei Rajesh Tisso aphan kangthum karne kepadopon. Lake 25 Nilip MAC constituency arat do-an chingrumsi APHLC a-candidate akhei Rajesh Tisso aphan kangthum karne ajomek kepadopon. MAC bangphu kangvai apor nangtebokhet pen ajok Nilip MAC constituency along ta candidate tin atum ta amethang asong amen pen nomination file dunrepdet pen scrutiny asai sitame klemdunreplo. Lasonthotsi APHLC a-candidate akhei Rajesh Tisso sitame scrutiny asai chun pamesi arjan abangke torchlight arjansi Nilip APHLC atum ta torchlight arjan pensi kevangji MAC bangphu kangvai ahut ke chepatedunpo pusi APHLC a-candidate akhei Rajesh Tisso pen Nilip arat aphan than pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Tribal unity long live! Tribal unity long live! Rajesh Tisso long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! APHLC long live! J.I. Kathar long live! BJP go back! BJP go back! Congress I go back! Congress I go back! BJP go back! APHLC long live! APHLC long live! Congress I go back! APHLC long live! BJP go back! Congress I go back! Congress I go back! APHLC long live! APHLC long live! Rajesh Tisso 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 pai nangma! Pini Bokajan along scrutiny ame nangli hadak kedam alamthe media atheng thanpon. Pini ke scrutiny lo, lapen hadak scrutiny chun pamekalo. Bonta isi abangke lahelo, symbol aputhak alam abang. Aphrang MP election ahut ta nelitum APHLC party pen abangke nelitum torch a-symbol si enlo. Lapen MLA, kedamtang MLA election ahut ta nelitum torch a-symbol si enlo. Bonta non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election labangso a-symbol abangke nelitum aphan torch ke-en longle pusi dak Bokajan SDO pen, lapen election officer nangpulo. Amatsi West Karbi Anglong nat abirta em, West Karbi Anglong nat abangke torch arni ingsam, non arni ingsam asi torch symbol kadokave nelitum longthulo pu birta nangpale. Lapen ako Diphu ta birta enlo, Diphu ta torch symbol enlonglo pusi birta nangpale. Bonta me hala Howraghat a-constituency, mate Howraghat a-constituency along ke GSP pu atum do, GSP pu atum komat aphan ne list det pen apot haladak abang torch symbol enlongledet pu pusi birta nangpale. Lapen along abangke Langpher a-constituency lo. Langpher along ta song thalo GSP komat atum ne dak torch symbol abang alangtum si endet pusi birta nangpale. Amat hala Longni a-constituency abangke nelitum APHLC a-party pen abangke torch symbol abangke enlongledet ko. Torch symbol alar abangke dak arni a-symbol abangsi hadak hini a-constituency along abangke enpo. Lasi haladak neli kachiningri abangke lahelo, Langpher a-constituency arat do-an aphan lapen Howraghat a-constituency arat do-an aphan kachiningri abangke kedamtang ke torch symbol si hadak arat atum pilo. Seta non abangke torch symbol adim abangke non abang arni arjan pinak aplo pusi haladak arat atum arni arjan aphan vote kipi pen la hini Howraghat a-constituency lapen la Langpher a-constituency candidate aphan kepahai aphansi neli ahin pen chiningrilo. Lapen puthot ako ladak Bokajan along, Ta lason athaklo adap scrutiny tangdet pen, kedang scrutiny tangdet pen aphi symbol alam, arjan alam nanglelo, nangtum Bokajan along bosti throk do, ta nangtum ta si SDO abang neliphan tham, nelitum tham. Amatsi ning oilo, athema kedamtang hini a-election ahut ta nelitum torch symbol si enbom. Si kopi pusi longledet ma, pu laso abang penang an kachedan ta dolo, hadak kachebohong ta dolo. Bonta la SDO abang nangpipe puthi pen apot nelitum ta aphi kechevang dolo. Bonta me ako aphi jutsi abang birta longlo, West Karbi Anglong ta torch symbol si enlaplo. Lapen lapu Diphu anta area, Diphu area ta torch symbol si enlaplo pusi birta nangpule, amatsi nelitum damlo. Haladak SDO pen chebohong dut alo. Neli lasonsi pulo, West Karbi Anglong lapen ke Diphu hini LA along neke torch symbol en longlo. Dak nangtum Bokajan LA along kopi apotsi nelitum nang en long. Laso abang nelitum nangpachini. Hadak kechebohong un an, chebohong ahir chupilo. Amatsi aphi abang ke, oh, hala GSP atum ke torch symbol place tang adim abang ke nangtum abang ke place longlo. Amatsi ilong abang ke dak Deopani homosti, lapen ke along abang ke Borjan homosti along, constituency along abang ke torch arjan adim abang ke arni arjan si hadak kedamtang APHLC aphan kekroi arat atum an abang ke ta arni arjan aphansi vote pinangpo. Lasi kadokave hala Borjan arat do-an aphan lapen Deopani a constituency along do-an a-Karbi lapen inglong aso do-an sita la arni arjan aphan vote kipi-et pen kepahaiji aphansi neli la hini homosti lapen hapu Howraghat lapen ke Langpher homosti arat aphan neli pen chiningri. Lasi non dak Sarupathar constituency lapen Nilip constituency lapen Inghan adong mate Bokajan constituency lapen ke Duarbagori an abang ke nelitum kedamtang torch arjan kipi long asong thaksi non labangso election abang ke nelitum torch arjan si ako vote pinangpo. Lasi kipi longlelo pu pen ke dak nelitum Nilip arat atum penang an ning duklo, lapen ning oilo, ta non arju abang ke longlo, lasi nelitum ning arongsi pini neliphan, nelitum la APHLC aphan kekroi, lapen dak Nilip arat do-an neliphan nangkangthum nangkardi, lapu-an athok pini neliphan asonsi nangkangthum mane nangkangthum nangkardi, lam denglo, lason neli methang akelongsi labangso asai abang kecho. Lasi non la chot ta kalilo, dak Nilip along Congress do, lapen BJP do, lapen ASDC, lapen hala kaprek kaprek asongve atum do. Bonta me ladak Nilip along non labangso a-council election kachedanji vek abang ke